Ég fór með svona til að opna huga inn í námi sko. Vissi ekki alveg að hverju var að ganga. Reknaði kannski meira með svona einhveru kassalega svona ferkötuðu námi, ferlar og eitthvað slíkt. Það kom skemmtilega óvart. Það tilutum til að þetta var svona meira persóna, hópavinnu, stjórnunarstíl, hvernig maður vinnur sjálfur og slíkt. Það hefur nýst mér mikið síðan. Ég færðist meira yfir stjórnunarstörf í framhaldinu. Og þessi dýnamík í kringum hópa og sem sagt stjórna fólki, námið hefur nýst mér virkilega vel það.